Iphulo lebafana lokuzibekela indawo kwi-Africa Cup of Nations e-Ivory Coast kulo nyaka uzayo lisemagxeni eziphumo zomdlalo neLiberia ngolwesithathu. Shonile Iindaba sithi ncatsho ke nto zakuthi ngokusondela kwenu xa siniphakele sinilungisele zona ngalenhlwa sinamkela nani babukeli bethu kwijelo iDTT. Usekela Mongameli Paul Mashatile uzikhabile izityholo zamanye amaqela aphikisayo zokuba iqela elilawulayo lisebenzisa isininzi salo eParlamente ukufihla phantsi kwetafile ibholo lasephalaphala. Ukulandela ukuba isindululo se-DA singaphumelelanga sokuba kusekwe ikomiti yamaqela ngamaqela ukuphangwa kwefama kamongameli phalaphala. Mnumzana Mashatile bephendula imibuzo eParlamente kokuqala njengosekela Mongameli weli. Usuku lokuqala lukaMashatile lokuphendula imibuzo kwindlu lulibaziseke phantse iyure yonke ngenxa yentlantsi kwi-Good Hope Chamber. IParlamente ithi le ntlantsi khange idale mlilo nabungozi kubantu abebelapho. The capacitor in a light overheated, affecting the light cover, which consequently caused the smoke in office number 31. As a result, the smoke detector was triggered, further triggering the fire alarm system. I'm informed that there was no further damage as a result of this. Emva koko amalungu eParlamente ahlabe imibuzo kuMashatile ngendlela iParlamente esingathe ngayo umbandela wasephalaphala. In the long term, what do you think will be the impact of the ruling party using its majority to circumvent parliamentary accountability? Do you support the fact that a mere majority can undermine findings of a credible independent panel led by a former Chief Justice? Every attempt to have Parliament conduct its constitutional obligation has been blocked by your party, rendering Parliament toothless because of the ANC's majority and commitment to shielding the President. uMashatile uthi luninzi uphando olwenziwayo sithetha nje ngalombandela kwaye amaziko aliqela phandayo mawanikwe ithuba lokwenza umsebenzi wawo. So there is no shielding. I think sometimes there's a zeal to find the president guilty without going through due processes. It's not correct. We are a democracy. We have institutions that we have set up independent. Nobody's interfering with them. Let's not be impatient. Usekela Mongameli ukwazibophelele ngelithi uza kubohlwaya abaphathiswa abafadalayo ukuphendula imibuzo okanye bavele eParlamente. There will be consequences if members of the executive don't respond to questions. Obviously, the Speaker has powers to reprimand members who don't comply. And I think the Speaker did it recently. I know that other members felt that was harsh, but it had to be done. Ukhwelezehlela kwi-DA ngokugxeka iqela le-ANC kodwa nabo basebenzisa isininzi sabo xa bethatha izigqibo apho balawula khona. uMashatile ubuzwe ngomonakalo owenziwa yi-load shedding ezibhedlele njengoko zimbalwa ezingawufumaniyo ucimicimi wombane. Uthi urhulumente uxhalabile koku kodwa akakwazi ukuzibophelela ngembuyekezo. Is the government considering to compensate families who are affected by death as a result of load shedding? So I'm just saying we just need to be careful not to open a can of worms. There are many people affected, and in fact, government may not afford to be able to compensate everybody who's affected one way or the other by load shedding. uMashatile uthi kufuneka isicwangciso sokunika umnyinyiva oomasipala abatyala u-Eskom imali. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Kwenzeke umonakalo omkhulu kwindlu yaseburhulumenteni enkulu baphathiswa yaseFreystata ngelixa kuqhambuka umlilo ngalentsasa. Abezohlangulo baleqe buphuthuphuthu kwindawo yexwayelo ukuyocima lo mlilo kodwa bafike sekonakele ngamandla.
Ithe yanqunqa indlu yaseburhulumenteni yenkulu baphathiswa yaseFreystata. Esi sakhiwo sinembali etyebileyo kweli phondo siphele vuthu xa kungoku kwaye akaziwa unobangela walo mlilo. Heritage Resource had very essential valuables in furniture and paintwork and stuff like that, and we will obviously have to get heritage architects to reconstruct the building, so to speak. But we are very happy that no one has been injured. Ngelixa bekusenzeka esi sithwakumbe bekungekho bantu ngaphakathi kule ndlu. The official residence of the Premier, one of the main houses, caught fire. That we can confirm. The police are currently on site doing their forensics, but we would like to also happily thank the Mangaung Metropolitan Municipality, who responded very swiftly with their fire engines. They've successfully put out the fire so that the police can go on with their work. Esi sakhiwo sonakele ngeyona ndlela ingathethekiyo. The structure was really damaged. So the issues of structural defect and so would be dealt with by Public Works. But as things stand, we're only dealing with what is called damping. So dealing with all those flames that are hidden. But generally, the fire has subsided and the situation there is a bit calmer. Luyaqhuba uphando ngokona kwenzekileyo kwanobuzaza bomonakalo owenzekileyo. Inkokeli ye-EFF umnumzana Julius Malema iza kuphendulisa iParlamente ngokutyalwa kwamajoni iza kufuna nokuqonda ukuba la majoni aza kuba sezitalatweni kude kube nini. Ikutsho oku njengoko kutyalwa amajoni angamawaka amathathu ngethuba lephulo lokuvalwa mba kwelizwe ngomvulo. Umnumzana Malema uphawule ngolu hlobo ngethuba ethetha noonondaba kwikomkhulu leqela lakhe eRhawutini. Urhulumente ugxekiwe kwezinye inkalo ngokutyala amajoni ngethuba lephulo lokuvala mba ilizwe le-EFF ngomvulo. Izikhalazo zikwaquka ukutyalwa kwabezokhuselo abangaka kwinyathelo loqhankqalazo ngelixa urhulumente esilela ukutyala abezokhuselo abangaka ukuthintela ulwaphulo-mthetho. Umnumzana Malema uthi iqela lakhe liza kubuza eParlamente uqinisekisa ukuba urhulumente uyaphenduliswa ngezenzo zakhe. You will know that we are in Parliament and we will be questioning the rationality and the deployment of soldiers and the amount of monies that are going to be spent on the soldiers that are on the streets now. Ukwathe uqhankqalazo lwabo lubonise ukuba urhulumente unako ukunikezela ngombane. It was used as a method to demobilize, which now comes to the point that it is possible to keep the lights on. Someone doesn't want, and the EFF has proved that. Lenkokeli ikwaqhayise ngelithi inyathelo langomvulo libe impumelelo isithi ngabantu abangaphezu kwe-150,000 abathabathe inxaxheba. Kwalapha ezindabeni siphazamisekile izithuthi kwindlela empuma koloni ngelixa oonoteksi beqhankqalazela izivumelwano zokuthutha abantwana besikolo kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba. Kwinqaku lokuqala sithe usekela mongameli Paul Mashatile uzikhabile izitsholo zamanye amaqela aphikisayo zokuba iqela elilawulayo lisebenzisa isininzi salo eParlamente ukufihla phantsi kwetafile ibholo lasephalaphala. Ukulandela ukuba isindululo se-DA singaphumelelanga sokuba kusekwe ikomiti yamaqela ngamaqela ukuphanda ukuphangwa kwefama kamongameli iphalaphala. Kudutyulwe kwasoleka abantu abahlanu abathathu bashiyeke bonzakele kakhulu kwiziganeko zodubulo ezohlukeneyo uthongathi kuMahletheku. Abenkonzo ezingxamisekileyo bathe besazama ukunceda amaxhoba odubulo kwisiganeko sokuqala nalapho kudutyulwe abantu ababini babe befumana umnxeba wokuba kudutyulwe nabanye kwesinye isiganeko kumgama ozikhilomitha ezine. Intatheli ye-SABC uvusi Khumalo usenzele le ngxelo ekwindawo yexhwayelo.
Yebo kulabantu abahlanu abadutshulwe babulawa lapho thongathi isigameko sokuqala senzeke ngasenkabeni edolobha yasothongathi kanti isigameko sesibili la kubulawa khona abantu abathathu kwindawana nje engaqhelelanga ngako nakhona lapho thongathi endaweni ukuthi iSefebri kwesokuqala isigameko lapho thongathi kubulawa ababili kwase kusindo owesithathu kanti kwesibili isigameko kubulawa abantu abathathu kuhlanganisa angathi abaqaphi boyedwa wama taxi owners ongumnikazi wamatekisi odumilo lapho thongathi naye sizokuthiwa usindileke ubaleke ngezinyawo ngemuva kwesigameko sokuthi badutshulwe bahlaselwe bedutshulwa lapha yena bekade ehamba emotini ebilandela le yabaqaphi bakhe osindileke yena ke lo okade ongumnikazi wamatekisi nasothongathi isigameko sokuqala ke lesi ke esenzeke lapha endaweni R102 lapho thongathi ngasenkabeni edolobha njengoba uRempele univezela imoto la zamaphoyisa kanjalo namaphoyisa inqwaba afikile lapha endaweni yesigameko uzoqinisekisa ukuthi azama ukuthi ahlanganisa lonke ulwazi olungaholela ekutheni kuboshwe ke abenzi bokubi njengamanje sithola ukuthi cha akukaboshwa umuntu esigamekweni imbili lezi masiyathola futhi ukuthi ke imbangela kungaba ukuthi ke izimpi ezikhona zamatekisi lapha endaweni yasothongathi nokuthi zombili lezi gameko ukuthi ongenzeka ukuthi kube isigameko esihlobene kakhulu nalesi sesikhona lapha sesibili ngoba kusolo ngazi ukuthi imoto yokuqala le efike yashaya le abantu abaphakathi lapha emotini yaphinde futhi yashona lapha enzansi eFebris indawo eqhele ngamakhilomitha angu-60 ku7 yaphinde futhi nakhona yavulela ngenhlavu kwase kushona abantu abathathu ke abisebe bonke ke abantu abashonile bahlanu kanti uma futhi ke sibala ngesigameko sangolesibili sebengishumi ke bonke abantu abalahlelwe impilo zabo bedutshulwa abantu kubalwa nesigameko nigameko embili ezenzeke eThekwini eBriya kanjalo na indawo ekuthiwa Springfield la kushone khona amalungu omndeni amathathu nabantu ababili lapha endaweni yaseBriya kuhlanganisa ababili abangasomatekisi lapha kwaZulu Natali. Ziphazamisekile izithuthi kwindlela ezinkulu zasempuma koloni ngelixa oonoteksi abaphansi kombutho weSANTACO beqhankqalazela utshintsho lwenziweyo kwizivumelwano zokuthutha abantwana besikolo. Uhola wendlela N2 phakathi kwaseMthatha naseKokstad ubume ngxi uvalwe ziiteksi kunye neetraka. Abaqhankqalazi bebekwavale nendlela uR61 ngaselibode nangasecefumvaba. Kunyanzeliswe zonke izithuthi ezihamba kwindlela uN2 ukuba zixande endleleni nanjengoko abaqhankqalazi bebevutha ngumsindo kube nzima ngakumbi kubantu bebesinge emsebenzini ezikolweni. Impambano phakathi konoteksi nesebe lezothutho yiyo ebangele kuba kube ngumbhodamo kwindlela uN2. Makuvele iphondo liyiminxishilili mhlambi ke kulapha yonke ke iprovince lena iyawuthi ikwazi ukuphakama ngoba i-taxi industry lena iyabonakala ba lelona sebe elingajongelanga ntweni apha eliphondweni. Okukuvalwa kwendlela kuphazamise ukufunda nokufundisa. Sivela eCape Town siya eDurban. Eyona nto sesiyibawela apha ephondweni ingase likhawuleze liphendulwe ngoba abantu bastakile apha and abanyani bathule imizimba bayongcwabeni. Ngifike apha ngo6:30 ndavaleleka zeziteksi andikwazi umove ndisoke eThekwini ndibheka ngaseBhayi angazi bakwenzekani oko ngivalelekile. Kunyanzeleka kuba indlela zivulwe emva kwemini nanjengoko uqhube uthethathethwano phakathi konoteksi kunye nesebe. Zonke indlela bezivaliwe kwiphondo lempuma koloni ngenxa yoqhankqalazo lwabaqhubi beteksi sele ziphinde zavulwa kwakhona ngoku. Siyafuna ukwenza amazwi okuxolisa ngazenzisiyo kubasebenzisi bendlela abathe bachatshazelwa kokukulibaziseka. Inkulu baphathiswa kwiphondo empuma koloni uOscar Mabuyane uvakalise inxunguphalo ngendlela esetyenzisiweyo ukuqhuba oluqhankqalazo nalapho kuvalwa indlela kwiindawo ezininzi kwimpuma yephondo empuma koloni. Inkulu baphathiswa icele isebe lezothutho kuba isonjululo lenyewe. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC emaXesibeni. Imvula ezinangamandla zibangele izikhukhula kwimimandla yaseSajonis empuma koloni. Le dolophu ibilixhoba lezikhukhula nanyakenye nezibangela umonakalo nempilo emaxongo kubahlali. Iziko lemozulu beliyiqikelela imvula emandla kulo mmandla. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli ngezikhukhula zaseSajonis. Ibuhlungu into esivelele yemvula apha eSajonis. Ndithetha nje sesihleli sime ngenyawo soyika nowelwa zizindlu. Abantwana
bebengaya nasesikolweni ngenxa yaloko imilambo nokuthi soyika abantwana bethu babamkela nemilambo sekudala ezimvula sesingozi. Lento yenzeka eMpumalanga Kapa ibhlungu kakhulu ikhukhula ngoba nisazithina ngalesikhathi akusona isikhathi seyimvula ke phamanje ke nayo imvula yathikameza endaweni ikhukhula abantu bangenelwa amanzi. Imbi into ehle kula dolophu unyaka nonyaka ke qhawuthekwa nemvula ezinkulu kubanje nabantu ungazi babanyamezeleni andithethi ke ngezindawo bathi kuzilokitshi yona umsasazi iyafuneka imvula qha ngoku le ndlela ivele ize ngayo isihlala isekhaleni kuba sakonakalelwa zezinto esezikhona uyazibona imoto ke nxa zizawudada emanzini. Ngincese abantu bakithi eSouthern Cape othe balengelelwa izinto zabo kanye nezindlu zabo. Siyathemba ukuthi uhulumeni ongenayo corruption kakhongolose ohola umkhandlu waseSouthern Cape uzobasiza abantu. Sazakuthwala idombo leSouth Africa. Ngalezi ikhukhula kahle kahle ibuya abzoze iphele nini ngoba phela manje isiviya ngapha nini bekade kuyilanga ngapha manje sekubuya ikhukhula. Kuzafuneka phana eEastern Cape kube kufakwe owona mthandazo omkhulu imbi into eyenzeka phaa kwalaphondo into yoba abantu bakuthi bantyumpa-tyumpeke emanzini ngolu hlobo. Ndiyavuya xa kunje phaa esajonisi kudala bexelelwa mabalungise ibhobho phaa yokudlulisa amanzi abafuni abakwazi noku-extend idolophu abakwazi nokupeyinta idolophu amazinke ngalawo ka-1980. Obefudule kwisigaba solawulo kwinkampani yeScom umnumzana Matshela Koko uthi ukubanjwa kwakhe liyele ngqe nje. Umnumzana Koko inkosikazi yakhe uMusima iintombi zakhe ezimbini nabanye abahlanu bebevele phambi kwenkundla ekhethekileyo yokutyiwa kwemali eMiddelburg namhlanje. Ezi zibhozo sijamelene namatyala orhwaphilizo nobuqhophololo ngokwayamene nethende yatyabula i-2.2 billion randi eyanikwa inkampani AC Brown Boveri i-ABB ngamafuphi kwisikhulo samandla ombane ikusile ngo-2015. Ezi zibhozo sabanjwa ngo-Okthobha nyakenye. Elityala lintsokothile linabarhanelwa abaninzi kuquka othile kwakunye neenkampani linxulumene nezivumelwano zethenda ezanikezelwa ngethuba lolwakhiwo lwesikhululo sezamandla ikusile. Kutyholwa ngelithi lwaxhamla usapho lukakoko kwezi zivumelwano abatyholwa bajamelene namatyala orhwaphilizo nobuqhophololo phakathi kwamanye. Kodwa ukoko akafuni ukuva uthi liyele ngqe lingenasihlahla eli umsulwa yena. When I testified at Zondo Commission, I said to Mr. Justice Zondo, follow the evidence. Don't target people. I feel targeted. I don't belong here. I should not be here. And if I am here, I should not be brought here, told to come here 5 months. I should not come here and be told come back in 5 months. And when I come back in 5 months, I'm told come back in another 5 months. Umbuso ucele lirhoxiswe lityala logama lusaqhuba uphando. On many occasions, in many cases of corruption and fraud, you'd know that they are quite lengthy, so they require a bit of investigations to go into it, and a lot of other documentation to form part of the dockets. We have actually told court today that the disclosure will be quite voluminous because of the data that the accused would have to then download. Iqiza lamagqwetha abatyholwa alonelisekanga lithi bekumele likoshelisiwe ke noko ngoku oluphando lwaqala ngo-2017 ze babanjwa kuphela kulo nyaka uphelileyo. Quite clear from our learned friends' address that we are nowhere near even a pre-trial. So we've agreed that we will grant a further postponement, give the state a fairly lengthy period of time, with the proviso that the matter be marked final for further investigation. Inkundla inyenyisile imiqathango ebheyile engokundwendwela ngakubatyholwa neyokubika kwisikhululo samapolisa ityala lirhoxiselwe umhla we-14 ngoSeptemba. Kakade besingena kuphothula ngekasengwa seja zintyambo umakhumalo nemuzulu ezangomsozi zanogqabethu ngesizulu makube chosi behele.
Ndibulele kwibhele molema wethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlala nje mbukeli athanda ba mahle kakhulu amathuba emvula lapha kwendawo ezisempuma koloni ngokunjalo nakumimandla esentshona kanti ke mbukeli ngomso sabonto bazawuthi qolo zisina nokweza mvula pha kwimandla esentshona ngo80% wamathuba emvula olindelekileyo pha kwimandla esentshona kanti ke pha kwimandla esempuma siyambona kaloku la 60% wamathuba emvula olindelekileyo kanti ke zikhona nesibhaxu zenkungu phaya eThekwini ukuyokuthi ka eMpumalanga uqhubeke embukeli ngononophelo kungenjalo silindele nje u30% wamathuba emvula kwendawo ezisembindini uyabongozwa ke embukeli into buqaphele kaloku la mvula engamandla kwendawo sigudla unxweme lwaphaya empuma koloni ukhona ke nomoya yokubudla ngamandla pha kolwanxweme lwasempuma koloni kuyakuthi ka pha kumndawo ezikumzantsi ntshona welizwe salindelekile zandudumo ezimandla pha kumimandla esentshona masijonge ke embukeli into ba amaqondo wona okutshisa aphansi ndingasho ba ndithi noko kuthande ukufudumala kwendawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha phaya ko16 eKapa ngelixa ngo17 eVostile ngo15 omhle eCalvinia sayathathise ke bethu ngo18 phaya Uppington ngo13 eBethlehem ze ibe ngo22 phaya eThekwini ngo22 ngokunjalo naphaya koMpangeni kanti ke xa sijonge eGqeberha silindele amashumi 20 xa sihlabela mgama sijonga ngomsombukeli ekuthanda uphola kakuhle Kapa lodumo naseVostile ngo23 ze ibe ngo25 ofudumeleyo kakuhle eFredendal athathisa amaqondo ngo33 phaya Uppington ukuba ke usebhobhofolo lindele imozulu efudumeleyo ngama30 ngo29 omhle kalandokho kanti ke phaya kokomani eWestbourne phaya silindele u26 kupholile ngo21 pha kombuqe uyotsho phaya eMthatha kolibode ngokunjalo napha kotsolo noqumbu aphinde kathathisa amaqondo ngama30 pha eRichards Bay phole kakuhle eGauteng mbukeli ngo24 ngelixa silindele u30 phaya komusina kamnandi mawethu.